بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 639 dan sapit الحلم والأناة والرفق. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، raporte par Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم، ki enn dimoun finn vinn dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, أوصني، donn mwa enn konsey. قال، alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam reponn, لا تغضب. لا تغضب vedir napa ankoler. Samem so konsey, لا تغضب، napa ankoler. فردد مرارا. Lerla sa dimoun la, linn repet so reket. Linn redimann li ankor, donn mwa enn konsey. قال لا تغضب. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn re-reponn li, لا تغضب، napa ankoler. Plizier fwa, فردد مرارا, donk dimoun la finn demande plizier fwa. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn reponn li mem repons, لا تغضب، napa ankoler. Imam Ibn Rajab Al-Hanbali, rahmatullahi alayhi, li kan li komant sa, li dir ki la nou trouve ki lakoler, li lasours tou bann problem. Nou dir sertin bann problem, bann problem sosial, tousala. Lasours tou bann problem ki fer, get sa sahabi la, kan li pe vini, li pe poz sa kestion la, e li poz kestion plizier fwa. Koumadir li finn vinn rod enn konsey ki pou anglob tou, ki pou donn li enn repons, ki atraver sa, li pou amelior so lavi zeneralman. Sa li demande plizier fwa. Enn repons ki li shamil, li anglob tou bann sfer so lavi, kot lerla sa dimoun la, li kapav adres so lavi net konpletman. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn li enn sel konsey, لا تغضب، napa ankoler. Donk sa montre nou ki si enn dimoun li zis siprim so koler, boukou kiksoz dan laplipar bann parti so lavi pou drese. Boukou kiksoz pou drese. E biensir, depandan lor bann sirkonstans, depandan lor dimoun la limem so karakter. Alor, ena dimoun ki finn rod konsey, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn bann lezot konsey. Ena linn dir, par exanp, pa koz manti. Donk, li depann, petet repons la, li depann osi lor lapersonn ki pe poz sa kestion la. Alor, al-ghadab, lakoler, se enn zafer ki bien serye. Bien serye, nou pa donn li konsiderasion ki bizin. Lerla ki arive, kan li vini, nou tom ladan, lerla nou, dimoun ki ankoler, ek dimoun ki otour, tou vinn viktim sa kiksoz la. E donk, li finn gat boukou kiksoz dan lasosiete zordi, li finn gat boukou bann dimoun zot lasante, li finn gat boukou bann dimoun zot leta interyer, zot seminnman anver Allah subhanahu wa ta'ala. Li finn gat boukou fami e li finn gat boukou bann tisi sosial. Li finn gat boukou bann sosiete antie, kan bann dimoun finn azir avek koler. Alor, koler ena de kalite, kouma bann oulama explike. Ena enn ki mahmoud, ena enn ki mazmoum. Mahmoud vedir ki bon, ki rekomande. E mazmoum, se seki blamab, enn move koler. Alor, ena enn koler ki li neseser. Par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala, li ankoler. Ayat Koran mansione, Allah finn ankoler avek zot, finn modi zot e finn prepar pou zot Jahannam. Donk, Allah li ankoler. Ena kiksoz ki fer Allah ankoler, subhanahu wa ta'ala. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ankoler. Nou trouve dan hadis ki kan li ankoler, bann sahaba fini trouve dan so figir, so figir sanz kouler. Donk, li ankoler. Kouma li, bann lezot profet ankor finn ankoler. Par exanp, kouma mansione dan Koran, ena, par exanp, Sayyidina Mousa alayhi salam, kan li retourn kot so pep, غضبان أسفا. Ghadban, li bien ankoler mem, e asifa vedir, asif vedir, li, kouma dir, li sagrin lor seki finn arive, li dezole lor seki finn arive, li bien ankoler mem, kifer, parski kan li finn ale, so pep finn koumans ador enn vo dor, al-ijl. Li finn telman ankoler kan li retourne. Donk, e sa koler la, li inportan la. Imazine si li ti retourne, li pa ti ankoler. Li inpansab mem sa. Enn profet d'Allah trouve ki dimoun inn dezobeir li, pe fer shirk apre, alor la, li ankoler. Koumsa mem ena Zunnoun, Sayyidina Yunus alayhi salam, kouma mansione dan Koran, li finn kit so pep, li finn ale, mughadiban, avek koler. Alor nou pou trouve ki tousala, tou sa bann koler la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so koler, bann lezot profet zot koler, alayhimus salam, li zame parski enn rezon personel, pou enn rezon personel pou zot. Pa akoz dimoun inn fer zot ditor, pa akoz zot inn gagn kit lapert. Non, zame. Pourtan, dimoun inn fer zot boukou ditor. Me zot pa ankoler personelman pou sa. Zot ankoler zis kan dimoun dezobeir Allah, kan dimoun viol bann kiksoz ki sakre dan din, konsernan Allah, konsernan Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kan ena linzistis, kan bann dimoun pe fer dominer, pe kraz bann dimoun ki feb, lerla zot ankoler. E pou bann mousalman osi, dan sa bann sirkonstans la, lakoler li mahmoud, savedir li rekomande, lakoler li enn kiksoz ki bon. Kan nou trouve sa koler la, Allah subhanahu wa ta'ala, so bann kiksoz sakre pe et viole. Par exanp, la sakralite de din, de la relizion, Allah limem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Koran, nou din an zeneral, alor sa pa touse parski nou santiman li atase avek sa. E lerla, kan pou ena kiksoz koumsa, nou pou ankoler. Get kouma resaman, mousalman ankoler ki bann dimoun pe depikte Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam par bann desin ki bien dezagreab. Donk nou ankoler. Sa pa zistifie sertin bann reaksion kouma nou ena aster la. Nou pa pou komant lor la, me pou montre ou ki mousalman, kan ena bann inzistis koumsa, li ankoler. Kan enn dimoun pe fer dominer avek enn lot dimoun, nou trouv linzistis, alor nou pa kontan, nou ankoler. Sa, li mahmoud, e sa, ena fwa, nou kapav dir, se sign enn dimoun so iman. Kan Allah so lalwa pe et viole la, kan Allah so bann kiksoz ki sakre pe profane koumsa, alor si enn dimoun, li pa santi nanye, li all right avek sa, li konplezan avek sa, be ena enn problem avek so iman. Dimoun ki ena iman, li pa pou kontan. Hein, ankor enn fwa, mo dir, mo pa pe dir ki bizin fer bann kiksoz, bizin al lager, tousala, non, me omwin, ne serait-ce ki sa koler dan nou leker la, nou santi li, nou pa kontan avek sa. Me ena enn lot kalite koler, koler ki mazmoum, sa li blamab. E se samem ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir la. Sa koler ki blamab la, se enn koler ki enn dimoun fer pou bann rezon personel. La pena, li pa'nn met Allah ladan la. Okontrer, si ti met Allah ladan, li pa ti pou ankoler. Pa'nn met Allah ladan, pa'nn met din ladan. Dimoun inn fer li kiksoz, li'nn ankoler. Ouswa pou enn kiksoz duniawi, la li'nn ankoler. La, sa koler la blamab. E li bizin siprim sa koler la, parski sa koler la, li fer boukou, boukou ditor. Ki lakoler amene? Kan ena lakoler ki arive, li enn lakle sa, pou dimoun al touy lezot dimoun, mert, krim ki fer, akoz lakoler. Lager ant bann dimoun, ena fwa frer, ser lager, akoz lakoler. Ena separasion, ena talak. Boukou dimoun, li fer koler, li donn talak, apre li regrete. Li fer koler, li donn talak, apre li regrete. Parski talak, normalman, pa donn koumsa, riye, riye, sa dan koler mem ki done sa. Alor, si pa fer atansion, bann zafer kapav vinn grav. Nou imazinn so reperkision. Linzistis dan boukou so bann fason. Ena dimoun, li mem fer linzistis anver so bann paran akoz so koler, anver so bann pros e anver bann dimoun ki sou so responsabilite. Alor, nou pou trouve ki lakoler, li ena bann lefe. Par exanp, li ena lefe lor leker enn dimoun. Bann lefe ki li ena, se li fer dimoun zalou, li fer dimoun anvie bann lezot. Li ankoler ki lot la inn gagn sa, li, li pa'nn gagn sa. Donk, ena al-hiqd, al-hasad ki vinn ladan. Li amenn degou, li amenn laenn ant bann dimoun. Sannla la inn ankoler avek lot la la, alor li pa anvi get li, li pa anvi tann li. Finalman, Shaitan rant ladan, Shaitan aranz kiksoz la bien mem, kot finalman, ena enn laenn kontini ant de dimoun, ant de mousalman. Kiksoz ki bien, bien blamab sa. Bann kiksoz, toulede dimoun perdi. Anfin, sa dimoun ki pe nouri sa koler la, li perdi boukou. Li amenn al-huzn. Kan dimoun li ankoler, li vinn tris. li ankoler avek lot la la, alor sa met li dan enn tris, dan enn leta melankolik, li gagn traka. Sa dimoun la, li gagn stres. Boukou dimoun, lakoler fer zot vinn strese. Par exanp, enn dimoun ki pe kondir, alor li koumans pik enn kriz lor tou bann ti fot ki bann lezot dimoun fer. Ou trouve dan so loto, li pe zoure, li pe kriye. Pourtan, sa dimoun ki'nn fer fot la, li dan lot loto laba, li pa pe tann nanye, li. Me selman dimoun la inn met li dan enn leta. Alor, ena dimoun, li koumsa, li siseptib. Tou seki bann lezot fer, ena enn lefe lor li. Koumadir, li'nn ouver so laport, li pe dir tou bann lezot dimoun fer li ditor. Sa se enn konsepsion, sa se enn konportman bien inbesil, sa. Dimoun intelizan pa azir koumsa. Tou seki lezot dimoun dir ouswa fer, ena enn lefe lor li, finalman sa afekte so lasante, sa afekte so koler, sa afekte so mood. Kisannla perdi, limem li perdi. Alor li malad. Sa se bann lefe ki ena lor leker. Li ena bann lefe lor lalang. Sa dimoun la, li koumans koz move koze. Li koumans maltrete, li koumans blame, li koumans zoure, e li koumans fer boufon, donk li fer ribat, li fer namima, li fer enn ta bann lezot zafer ankor ki tre blamab. Li ena bann lefe lor bann manm lekor, lerla, bann manm lekor ki zot fer, zot exekit sa koler la, zot exprim li, ena bate, ena al fer bann lezot kiksoz atraver zot lame ki fer ditor sa lezot dimoun la, donk ki fer ditor finalman dan lasosiete antie. Li ena bann lefe lor lasosiete, donk kouma mo'nn explike taler la, li fer enormeman ditor. Alor, kan enn dimoun li ankoler, li bizin pans bann faida ki ena kan li pou kit sa koler la. Li bizin premierman panse ki ditor sa koler la pou fer. Kan li asize, li pans sa, se la mem ki al-anat ladan rantre, al-hilm. Koz sa, ena sa dan sa sapit la. Al-hilm ki ete sa? Enn dimoun li indilzan, li les pase. Li pa donn limem valer. Li'nn fer mwa sa ditor la, les li, mo pa nanye, mwa, pa grav. Apre al-anat, se ki li pran letan bien, li pa prese. Li kapav inn gagn ditor, sa, li pe soufer avek sa, li pran so letan bien, li kalkile bien, li reflesi lor la. Lerla li pou vinn dan bann meyer santiman. E ena rifq, definitivman, ar-rifq, kouma nou trouve, Allah li rekonpans pou ar-rifq seki li pa rekonpans pou okenn lezot kiksoz ankor. Alor, kan ena sa trwa kiksoz la ladan, lerla sa dimoun la, li kapav manage so koler bien. Li pans tousala, li panse ki kantite ditor sa pou al fer dan sa koler la. E li pans ki bann faida, ki bann bienfe ki Allah inn rezerve pou li kan li pou siprim sa koler la. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou trouve, li dir dan Koran, "Sari'u ila maghfiratin min rabbikum." Presipite, galoupe al ver Allah, zot Rab, so maghfirat, "wa jannatin arduha as-samawati wal ard." E enn jannat ki so etandi, li kouver later, lesiel tou. "Uiddat lil muttaqin", ki'nn prepare pou bann muttaqin. Kisannla sa? "Alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra", bann dimoun ki depanse dan bien ouswa dan ladversite. "Wal kadhimin al ghayz", e bann dimoun ki siprim zot koler. Sa koler la, kouma li koumanse, si nou donn li lalinn, li kontigne, li vinn ghayz, li vinn laraz, la problem vini la. Bizin pa les koler la devlope. "Wal kadhimin al ghayz wal afina anin nas", e bann dimoun ki pardonn a bann lezot dimoun kan zot inn fer enn kiksoz. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man kadhima ghayzan", selwi ki finn siprim enn gro koler, "wa huwa qadirun ala an yunfidhahu", alor ki li ena tou posibilite pou li exprim sa koler la, dimoun inn fer li ditor, li ena rezon, li ena koler, enn gran, gran koler lor li, me selman li siprim sa koler la. Alor, da'ahu Allahu azza wa jalla ala ru'usil khalaiqi yawm al-qiyamah. Yawm al-qiyamah, Allah pou fer li, pou apel li, pou met li lor latet de lakreasion, pou donn li enn plas proeminan, enn plas ki ena boukou valer. E hatta yukhayyirahu Allahu min al-huri ma sha, ziska ki Allah pou fer li swazir ki hour ki li anvi, yawm al-qiyamah. Donk, ena boukou ankor bann bienfe ki enn dimoun ena kan li siprim so koler. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou lexanp ki enn dimoun ki shadid, laysa shadid bis-sar'a. Enn dimoun ki for, se pa selwi ki dan lalit li ranvers so adverser. Me, innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Se selwi ki kapav kontrol limem dan lakoler. Se sa dimoun la ki for. Alor, ena boukou vertu enn dimoun ki kontrol so koler. Kouma nou trouve hadis, enn dimoun ki kan li abes limem, enn dimoun ki kan li imilie limem, li fer tawadu akoz Allah subhanahu wa ta'ala, alor ki kantite valer ena. Allah subhanahu wa ta'ala elev li, kouma nou finn deza lir dan hadis. Alor, kan enn dimoun li fer koler, li siprim so koler, li pa dir nanye, ouswa li aksepte perdi, sa tawadu sa. Nou ti ena enn sapit lor la. E la, Allah subhanahu wa ta'ala pou elev li. Donk, li pans tou sa bann bienfe la. Li pans tou sa bann bienfe la, e lerla, Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans li pou sa. Alor, de trwa kiksoz ki nou kapav fer kan nou rant an koler. Ki manier nou kapav siprim sa koler la? Sa fer nou rapel Imam Ahmad ibn Hanbal, rahmatullahi alayhi, so parol, li dir ki 40 bann ane li res ek so madam, zame zot diskite, zame zot lager. Kifer? Parski kouma madam la koumans an koler, madam la pe koumans an koler, pe koumans koze la, alor misie la ki li fer, li res trankil, li pa dir nanye. Kouma misie la koumans an koler, madam la, li, li res trankil, li pa dir nanye. Donk, fode pa toulede pe an koler, pe koze anmemtan. Alor, premie zafer ki nou fer, kan nou an koler, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rekomande, nou fer "A'udhu billahi minash shaytanir rajim". Nou dimann proteksion kont Shaytan, parski Shaytan, li pou rod sa lokazion la mem pou li alim so dife bien. Nou dir "A'udhu billahi minash shaytanir rajim", ena sertin rekomande, nou fer wazou. Petet li inpe difisil dan sa moman la pou al fer wazou, me nou fer "A'udhu billahi minash shaytanir rajim". Lot zafer, nou fer enn fason nou res trankil, nou pa dir nanye, nou pa fer nanye dan moman koler. Res trankil, pa dir nanye, pa fer nanye. Si pa kapav tini, leve ale. Sorti dan sa lanvironnman kot ena dimoun pe diskite la, la. Leve ale. Prezant exkiz apre, ouswa aster la mem dir, "Eskiz mwa, mo pou bizin leve, mo pou ale, parski mo an koler." Apre nou rekoze. Me pa dir nanye, pa fer nanye. Lerla bann zafer pou kalme. Lerla nou pou gagn lokazion asize, ekoute. Nou pou asize, panse, nou pou gagn lokazion fer dwa. E Allah subhanahu wa ta'ala pou ouver bann kiksoz. E lot kiksoz ki nou kapav fer, nou sanz pozision. Si enn dimoun pe diboute, ki li asize. E si asize osi, sa pa'nn sanze, alor ki li alonze. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn rekomande, "Idha ghadaba, ouswa ghadiba ahadukum", ki, si kikenn parmi zot inn rant dan koler, "wa huwa qa'im, falyajlis." Si li pe diboute, li asize. "Fa in dhahaba anhu al-ghadab wa illa falyadtaji'." Si so koler inn ale, korek, sinon, alor ki li alonze, li sanz so pozision. Sa se rekomandasion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Apre, li pans Allah so kodrat lor li, Allah ena tou pouvwar lor li. Li, si avek enn tigit posibilite li ena, li pou fer koler, li pou fer linzistis avek lezot, be Allah ki pou fer lor li. Alor, li fer raham anver bann dimoun, an esperan ki Allah subhanahu wa ta'ala pou fer raham anver li. E li mansionn, li pans ki kantite, kouma nou dir taler la, ki kantite dega sa koler la pou al fer, e li panse anmemtan ki kantite faida, ki kantite dibien ena ladan, kan li pou siprim sa koler la, Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn rezerve pou li. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik kontrol nou koler. Nou pa les nou koler vinn enn zarm dan lame Shaytan. Nou pa les nou koler vinn enn mwayin pou fer dezord andan noumem, dan nou personalite, pou nou lasante, dan nou leker, dan nou seminnman ver Allah. Li pa fer dezord dan nou fami, dan nou menaz e sirtou dan lasosiete. E ki Allah subhanahu wa ta'ala prezerv bann mousalman antie, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou e tou bann mousalman bann bon karakter, pou ki nou vinn enn ummat ki fer islah, nou fer nou islah noumem, e ki Allah subhanahu wa ta'ala avoy so rahmat, so benediksion lor nou. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.